dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Makonsuelo, ang buhay kang taga-radyo. Kung may kamera sa napadingnal, sakob ang bilog tang lawas. Itaas kang bitis ko. Nakabitis ako ngunyan, people of the Philippines. Naglag ako digdi sa well-carpeted na announcer's booth ang sa muyang workplace. Nahiling ni Angel. Nakabitis. Dinali-dali pati sa pagbarita. Walang basta kaya. Nakabitis ba ako? Nakapantalo, nakabadon, nakabitis. Rapit kita tayo ning uran niso sa natsimpuhan kita. Biyernes na naman ngunyan, petsa 8 kan bulan ng Oktubre taon 2021. Kamu po minapaabot na naman in pagrespeto sa lambang miyembro kan familia. Weekend, kasabay dyan ang pagpagirumno sa paghampang nyato kan kasiributan. Mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan naglalaom na yaon tabi kamo nagaantabay. Sundo magkitang alas 10:30 idagos po nindo ang pagdangog ha sa iba pang mga programa. Gabos tabi na programa. Sundo kitang alas 10:30 man ang tingog kan banwaan tabi. Katuwang tadyan ang Mega Force Patrol sa luwas kompleto nasa tuyang pag-iriba. Pading Jim, pading Jomar, kumpareng Al. Ecstasy. Katuwang si Ans Galero, Renz Luna, asin si Luens na Barcena. Ecstasy. Technical control, okay, sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Sa tuya pong co-pilot, ang kapartner ko ngunyan, the man from Santo Cristo, okay, kan Dapdap. The man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Biyernes ngunyan ha, pasalamat naman kay Senyor Santo Cristo. Yan na hapon ha, sumisa man pa diyan alas 5, duman sa DCGB News Online. Ano kayo ning mauran-uran, pwede, kung dahil makapasiring dyan sa Mission Church sa Dapdap, pwede man online tabi alas 5. Misa po para sa kay Senyor Santo Cristo. Padingnal Baldo, kumusta man yan? Good morning sa Jigs Baldo Welding Shop sa Dapdap. Sa newsroom, ang padagos na pagtugaygay kan mga istorya, the man with an eagle eye sa subaybay kan mga pangyari lokal, national, international. News Manager Mardela. Angel Mustasan sa muya pong anghel. Ang AM kang DCGB, Angel M. Mustasa Production. Tandem ngunyan sa samuya pong broadcast sa internet online in full digital broadcast. DCGB News Online worldwide, netwide. Yaon dyan si Arven Buda, si Richard. Ako po sa indong servidor na nakabitis. Itaas kang bitis ka, mahilig kang camera. Okay, ito nalilipod na Itaas ko daw. Oto daw, binalaybay ko pa ding nalsunduang media sa duman sa bintana. Tapos sa sapatos, nag-auto day ko na ipakitay-kitay ko duman sa bintana. Magbara lamang. Aga po, si Pio Fernandez. Ang sa indong lingkod na nakabitis. Nagsisiramang istorya. Salbay Buda sa Ligaspi. May ibubuto na ako pa din.
Sekreto sana. Dahil ko itatarama kung saan ako may iboboto na, basta ako may iboboto na. Dahil ko itataram kung saan, Te gustará. kung arin na ilihidong pwesto, basta ako may iboboto na. Sí, me gusta a mí así. Me gusta a mí así. Ang sa kuyang number tabi is 0961-759-0888. 0961-759-0888. Asin sa Globe 0926-0156-020. Diyan, pwede tabi ka mo, magpaabot nin mga partisipar man sa programa, kung muya po nindo, kung nyaraong ka mo tabi. Mga taga-Ligaspi, Marhay na aga, mauran-uran tabi. Albay District, Sagkod sa Daraga. Me gusta a mí así. Me gusta a mí así. And syempre, Me gusta a mí sa mga pagtarani niya tong probinsyas kan Bicol, así. Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Kamsur, Cam Norte. Así. So iabot kan sa muyang persa sa AM band, sa radyo, sa mainstream radio. Ano? Laban po ang DCGB, sabay man, haloy nang naglalaban man. Sa internet broadcast, DCGB News Online, worldwide, netwide. Morning sa Indogabos, tabi sa mga nag-antabay sa programa. Pero sandali may nagapara apod sa satuya itong manunungod sa educational assistance at apod ang talugod isingit tamo na si Congressman Pido. Ining may nagapot ko niya na educational assistance is para sa Legazpi lang or kung sa mga iba pang lugar digdi sa Bicol. Sandali muna ba't makasingit kita ng diit kay Congressman Pido muna, dali lang. Alamin natin bago kita mag-irestorya kan iba pang mga pangyari. Nako, nag-busy. Sige, baka kung may kahoron. Bali. At some other time, gayod kung makakuang kita. Ayun, busy. Sige, bali. Kaya nasa mga educational assistance pong yan na distribute man o kaya pinagtatao duman sa mga beneficiaryos na kwalifikado po digdisa sa tuyang palibot. Okay. Maray na aga kay kumpadreng Noel Manalo. Sabi ni Pading Noel Manalo, "Good morning, Padi. Parehas palan kita. Ako man may iboboto na." Ini si Pading Noel. Mahilig man ini sa intriga si Pading Noel na Manalo. Mahilig man sa intriga. Yung baga tabi, Angel, bako, gabos kita, may iboboto na. Pero kung si Isayan, kita sana nakakaisi. Budak ko na rin na posisyon. Narumduman nindo tabi, kanakalis na mga simana. May pig-story ako sa Indo. Na, ini, Uyan nga. Bako baga ngayaan. Istada mo. Yaon sana sa may Comelec probinsya. O di niya ka gustong sabihin mo, Yor? At atanaisihan mong yaon sana sa may provincial Comelec ang sa kuyang istada. Alkalde baga nga ako. Naisihan kon mga pangyari sa Legazpi. O di, niya kung gustong sabihin mo? Bako ngayang ang opisina dyan, nahihiling mo sana. Di ba na ganyan, ang opisina kan eleksyon, provincial election supervisor, nababantang ko sa bintana. O, to duman, tangkadabis nga ning, o dyan alas 12 matanga na naman. O, hindi, katurogan ko na yun. Dahil na kumadsakat dyan sa ang pagmatanga pa. Di po na kung sumabarkada sa Comelec. Biyo, dubig di ka na tamapirma naman duman sa libro. Ang pagmatanga na pa di. Nawata kay puhanan, igoning testigos ang Republika kang Pilipinas. Nasasaraduhan na ang libro di kandidato. Alas 12 matanga, dyan na Oktubre 8, dyan na banggi. Na nagpapatutuo na tapos na ang pag-akseptar kan mga sertifiko di kandidatura sa araw kayo ng pitsada. Pipirmahan iyan kan mga testigos duman
Budaso election officer. Ay, katurogan ko na. Basta ako may ibubuto na. Di niya ako balikan ko so pakipag-istorya ko kay alkalde. Di niya ako ano niya ako ba yan desisyon? Hindi na mapantag mo bagang sa na dyan sa Capitol Annex. Naisihan mo na sa nangaya. Yun na baga pa di. Naisihan na kan bilog na kinaban. Si Alkalde Noel Rosal ilinawos an sa iyang pagmaabot na hagadon man an pagtutugot kun muyaman kan mga albayano na isa ngat man siya sa rohang halangkaw na level nin serbisyo publiko sa pagiging gobernador. Yan. Sa pagikan pag-file kan sa iyang opisyal na sertipiko di kandidatura. Ako pa di ma-file man akong COC. Gwa pa bagang oras? COC. Pira pang oras, Angel. Puon ko niyan. Mga 12 oras mahigit pa, no? Yan. 18 oras pa mahigit. Ikaw ba niya talaga ano? si Pio na Fernandez? Sabi ko, opo, bakit? Ang gwapo mo kasi. Sip-sip! Yan. Pumundo ka. Sige. Ma-file ako pa ding na COC. Certificate of No Cash. Ora, kwarta. Yan na i-file ko. Adiyo. May maarapod naman kay ni Pading amigo sa ta. Makakarumdum na naman sa mga dati ka itong din nakakarumdum. Maapod na naman. Tabaga yun ang laban padi sa Albay. Dako? Magayon ang laban sa Albay. Pighihiling ta. Pigsusubaybayan baga. Sabi si naaramat ang istorya initialmente. Si Giselle na Richard Salceda ma-file gayon board member. Ano? Pero dahil pa baga nakakapag-file, ang abangan niya to, at bakong dahil pa nag-file bako? Pero sabi na hiling duman sa area. Yan. Ang naipaabot sa tuya, ngunyan pa sa na last hour, bago ko hinali sa sapatos kung dumog buda sumidyas. Tibaad nga papapiyo. Lumangkaw! Busy gobernador! Nagtitsira mga story. Andali po muna, tamang-tama. Ipadagos din na mga pangyari diyan sa tuyang palihod. Meantime, may makapon kaya ining educational grant ba ito educational grant padingnal si Congressman Pido maray na aga tabi we're honor sa tingog kan Banwaan. Good morning to you. And then sa Gabo sa tabay kang tingog kan Banwaan sa bilog na Kabikolan, lalong-lalo na sa namumutan ng syudad kan Legazpi. Maray na daw tabi. Opo, Congressman, may mga naghapot kay sa ko. Ito bagang isita naman sana through social media sa Facebook. So ito bagang piga para distribo na ano ba yung educational assistance tabi sa mga assistance sa mga estudyante. Grant po tabi, Mayor. And ikadua, ano yan sa bilog na Bicol tabi, Congressman? Well, to educational assistance, iba sa livelihood assistance grant. Let's start with livelihood assistance grant. Na-concern, ini baga supig inguhat pa kang bayanihan to PO wherein February pasulisting kay ini sa bilog na Kabikolan. This is a 20 million fund where we were able to initiate and allocated in the entire Bicol region. And kaso hapon, digdi sa Legazpi, nagkaigwa na kay Katuparan to pag-payout sa 770 families in the 70 barangays. Sa
ibang parte kang sa tuyang probinsya, like Cam Sur, Cam Norte, halos sarabay-sabay man, pag-payout, tanganing mapakinabangan na sa mga pamilyang beneficiaries ko yun, na gagamito ninda bilang kumbaga kapital sa pagpuon sa dayon na negosyo. This is for the poor, vulnerable and marginalized families sabi sa bilog na Bicol region. Nalagad ko. So hapon, dyan sa Gugun Elementary School, we have 770 beneficiaries for 70 barangays sabi. Iyan, oh. So, na-intertwine kaniba kaya binagmabot kung maapod ang taka. Iba ini duman sa cash assistance because sa cash assistance para sa mga estudyante and ini so grant hali sa gobyerno na hinugot duman sa Bayanihan 2 Hill as one act tabi, Congressman, o Bayanihan 2? Bayanihan 2 tabi. Opo. And other than kasi sarabay-sabay Pio, kasi hapon, yaon man su continuation kang educational assistance Yan. sa mga estudyante digdi sa probinsya kang Albayan. In fact, hapon, mga 800 man ito. Kasi continuation, kasi kung nagkapira ng aldaw baga, padagos-dagos so distribution, payout, and then hapon so nagkawaralat na estudyante that were just able to comply with the requirements. Even today, Pio, igwa pa kita mga pakumasmenos, mga 600 na estudyante digdi sa Embarcadero who submitted and just complied the requirements. So, padagos-dagos taman, tabi ni Pio. Ayan, maliwanag tabi ano. So, itong sa grant, ito pala so tabang man na kumbaga na i-channel manindo para matabangan ini na mga kita gabos so mga kwalifikado por dahil kaining pandemic and under duman sa Bayanihan 2 itong so grant. Gura ano man tabi ito, Congressman, na igaw-gaw niya to tabi? Substantial tabi to Pio, that's 15,000 pesos per beneficiary. So, dahul nga ni ang nagka-i-revoke. Mapapalista man ako, Kong. Ilista mo ako. Pwede pa? Pasensya na po kamo because we channeled it to the barangay officials. Sinda po ang nagpili sa Lambang Barangay and then sindaman po ang nagpa-qualify, nag-submit ka mga requirements. Of course, with the submission of each and individual beneficiaries and nag-qualify man po sa mga sa TSWD. Itong kita po ang trabaho talang dyan, kita lang so nag-initiate kang pondo sa ngayon makaabot sa mga kababayan kang Bicolano. On the other hand, ang educational assistance, makisay, walk-in na nag-accept baga kita dyan sa tuyang opisina sa Embarcadero de Legazpi and other provincial offices until our funds run out for the educational assistance. Sa ngunyan, may nag-walk-in pa man, we'll try to, look for additional funds sa nganing ma-accommodate talaga ng mga financially disadvantaged. But, they are academically deserving and they really deserve to be afforded this educational assistance. Ining educational assistance sa tabi, Kong, doro diretso ini or one time na lang ini, pagkatapos ka dahil na tabi? Well, tama po kamo, pagkatapos ka na lang dahil siyempre limited man talaga ang pondo. Kung gugustuhin ka talaga, alagad ang pondo is limitado. Sa kanyan, by next week naman, igwa naman kitang assistance that is focused on TODA. So mga TODA members studying this sa Legazpi, that's kung mas o menos mga 2,300 TODA, they will start receiving their assistance next week, Tuesday, tabi, Pio, dyan sa Embarcadero de Legazpi. Ano yan? So operator o so driver, tabi, Congressman? So driver, tabi. So driver. Daig palain, basta driver gabos, nakuan, rehistradong miyembro. Well, rehistradong miyembro na kwalipikado. Kasi, syempre, so sa indang agum, naging beneficiaryo ta na, kasaro sa natabi. Ayun.
spread it out. But most of them are really, that's why right now, we have a ready 1,800 TODA members who are ready to receive their payout by next week, tabi, dyan sa Embarcadero de Legazpi. And they will be notified, tabi. Iyo po. Ito give justice naman duman sa talagang nangangaipo kung nakareceive na halimbawa sa member kan familia sa ibang benepisyo, di itao naman sa iba so tsansa. Ano po, Congressman? Well, that's true, and that's how we spread out the assistance and benefits, especially those who are really in need. The same way na sutupad sa tabi, Pio, inibagang tabang ta sa mga displaced workers o sa mga orang trabaho ngunyan, pinag-roll out na nila sa bilog na Bicol region in the city of Legazpi and the province of Albay. Dagos-dagos naman ang tupad project. So nagkatrabaho ni Pio kay Sampulong Aldaw 4 hours a day, and they will receive 3,100 pesos. So kung wala kang trabaho, okay na baga. Iyo. So Sampulong Aldaw, magtrabaho ka lang kay 4 na oras, may kita ka na, tabi, Pio. And then okay naman para sa pangura nga ipo, lalo na sa pagbakal kang pagkaon. Iyo po, tabi. Sige, tabi, Congressman, salamat sa paglinaw. Kung mapalista pa duman sa grant, mapalista ako. To grant, tabi, Pio, that's a special law wherein that was part of the Bayanihan too. Na-delay lang sa implementasyon, pero dakulaon magirari ang kaugmahan kay itong 770 families, beneficiaries. And but all in total, tabi, Pio, that is 1,500 beneficiaries in the entire Bicol region, tabi, Pio. And yan po, so pinag-inguhata asin na pinagmukna tang batas bayanihan to na nadarata para sa kapakinabanganan kang sa tuyang mga kababayang Bicolano, lalong-lalo na tanta mga syudadano kan syudad kan Legazpi. Gustong sabihin, so ginibo nindong lay kamo so nagbusol ka anduman sa Kongreso, o yan na, so resulta may nakikinabang na. Well, that's true, Pio. And talagang all the monies, gabus mo na kwarta na pinagdi-disperse kan sa tuyang gobyerno, it starts with an appropriation bill where it emanates from the House of Representatives. Kami talaga nagtatrabaho kan, gabus, hensya kang gobyerno, maging mga local government units, ahali iyan sa General Appropriation Act that we approve every year, tabi, Pio, because that is really the engine of government and tabi yan ang budget. And that's why we have to pass it on time. And sa ngunya na budget hearing, Pio, we were able to approve budget on second reading. Iyo po. And by the time we resume, we will approve it on third reading and transmit it to the Senate, and they will, proceed also with their budget deliberations. Kasi they cannot proceed plenary debates without us approving first Opo. the budget in the House, because it's a constitutional mandate that it should emanate from the House of Representatives. Natapayo. Kasi sa mga representant ang House of Representatives, singdaman talaga. So nakakahiling kang pangangaipo sa baba, tabi, Pio. Okay, sige. Sige, tabi. Congressman, salamat maray sa paglilinaw at least sa iba pa bagan medyo nalibong ta sarabay-sabay so pag-release, and baka nganing mawara na so false hope ninda, linaw na gabos na ipasabutan na po, Congressman. Salamat din maray, tabi. Congressman Pido, mabuhay ka mo, tabi. Salamat, and maray na aldaw, tabi, Pio, sa gabos. Okay, thank you so much. Yan po paglilinaw ni Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. manungod sa mga beneficios na iyan na didistribute para sa mga kwalifikados na mga recipientes digdi po sa satuyang palibot. Yan. Taon-taon, padagos itong istorya ba ya? Taon-taon na ka. Basta ako, iguan ang ibuboto. Yan na naman, makarawat na naman na mga isip din do. Magay mas mariyan, tanganing mainat-inat lamang sa mga pag political season baga, dakulo ng minaluwas na
bana ano, di minataririk sa mga ugat, sa mga litid, sa mga kuha sa utak pa di ano. Tama yan. Ito yung ibubuto ni Pio. Basta kung may ibubuto na. Todd, pagpadagos tayo mga istorya niyan. Oras, Pilipinas, it's 9:32. An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Richard Malate, graduate in Bachelor of Arts, major in Broadcasting, Bicol University College of Arts and Letters, taga Barangay Bitano, Legazpi City. Salamat po Congressman Alfredo Pido A. Garbin Jr. sa tabang sa paagikan educational assistant sa araw ko na ugwang ambisyon na makapagtapos kan sa kuyang pag-eskwela na sangunyan sa ng media practitioner asin nagtatabang nasa sa tuyang komunidad asin sa sakuyang pamilya. Salamat! Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy na pawis, huwag magtitiis. Sa New Downy. Kontra, amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe! Ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init.
Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19.
B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Bakong may maabot ng eroplano niyan dyan sa Bicol International Airport, igwa na ba ganin mabiyahe ngo niyan sa Philippine Airlines? Yan, medyo nakaka-uplift maning ko ni na buot ba ya, yaon ang Bicol International Airport. Maabot na gayon, inda, kung nakalanding na Philippine Airlines, mga alas 10 yan
sa indang kuan schedule. Yan nga di duman gayud si Don Caloy Loria. Yan tabi. Diyan sa apudang ko daw si Don Caloy kung yaong ka sa international airport ta kumusta ang kon diyan. Apudang ko si Caloy na Loria. Kaya malunod sinas kayo inuti duman malunod sa eroplano ano. Dali sana. Yan nasa yan sa mga pag pasira mo tan istorya naman sa politika naman ano. Grabe naman ang mga nagka irintreg ano daw si dahil gusto kunyan mo yan sa dali sa narensta kananta daw si Kaloloy kung yaon sa airport pero yaon sa airport ang lalaki ay Sir Kaloy yaon ka sa bagong international airport tabi yaon ka sa bagong international airport na iyo paghuna ko pa no mabiyahe ka ta nya ko interviewon ko ang pagmati kan sarong Albayano Ligaspeño mabiyahe gamit ang bagong international airport. Nata ito tabi ta nakakataba kipuso tabi Don Caloy. Oo. Kasi magayon sa airport sa luwas, You are on air na tabi sa programa tatapos sa commercial. So bilang syudadano Sir Caloy, medyo talagang nakaka-uplift ning moral ano naigwa na kitang araw kan tabi Sir Caloy. Proud to be a Bicolano because of Bicol International Airport. Yeah. Oo. So ansaro lang tabi Sir Caloy baga dyan sa mainstream sa social media, ang pigaparatatsaran nila is the physical structure. Ay ka bilang sarong kontraktor baro nakakaisik ka kan mga araw kaan pero nagsasabi ka na nakakataba ning puso magayon. Ano ang sa imong masasabi tabi managad Sir Caloy? Kanya ang pag-design sa airport paano kanya-kanyang design ang sigun sa lalaagan kan airport. Opo. Ining Bicol International ko muna dito sa probinsya kan Albay. Siyempre ikakagduman sa itaas Sumayon Volcano which symbolizes the scenic gateway of Bicol region. Oo. Iyo kaya day pwedeng sa Pawan so kagayunan kan mayon. Oo naman because world kwenan mayon eh. Kwen sa famous world. Iyo po. Paglaog mo ka sa bago sa international airport, anong pagmati mo tabi Sir Caloy? Tay ka biyahero kay nakakaabot ka sa maski sa ina parte ang kinaaban. Kan paglaog mo daw honestly, how do you feel bilang Albayano Ligaspeño? Honestly, di man ako naglaog sa laog ang building. Oo. Apit binaba ko lang so aki ko but paglaog ko naman sa kuyan. Compound. Sa compound, grabe. As if nasa Los Angeles ako eh. Ba, talaga? Oo. Because, dako lang kasi so kuyan, dako lang sa area kan kuyan eh. Area kan airport. Opo. Siguro, kulang-kulang mga 170 hectares yan eh. Iyo. Oo, beautiful. Iyo. Kaya, iniinggan nyo ito sa kabus na Bicolano na maduma sa abroad, dahil na magamit sa Manila. Digdi na lang sa Bicol International Airport pag nagpuo na ang operasyon pag international. Iyo po. And you can see the potentials kan Sir Caloy tabi. Ano po? Yeah. Nailing ko digdi ang potential sa pasiring sa gilid kang pasiring sa airport. Magayon digdi kaag ang parang industrial zone eh. Yes, opo. Oo. Okay, so thank you so much Caloy. Na-on air ta ka na tabi ta so commercial kay patapos na niya. Kung nag-post si Sir Caloy, baka niya ako mabiyahe ini kainut-inusaro sa mga pamosong person ang mabiyahe sa international airport kan Bicol. Lalo na digdi sa to na makukuha sa ligas sa Albay Daraga. Makakuha kita nin testimonya lamang and ika nga ni dai pa mabiyahe nagduma ka pa sa compound grabe na sa imong kaugmahan nabubus nan moral mo tabi ka Sir Caloy. Yung nga ni, medyo garo kimig-kimig sa puso ko pakiling ako kan airport. By the way, Pio, nag-file ka na kang candidacy mo? Ma-file ako COC, taod-taod.
Okay, very good. Certificate of no cash. Certificate of no cash allocation. Pero, ang sabi da, nag-file si Mayor Rosal, Governor? Yeah, that's positive tabi, Sir Kaloy. And we're on air na, dadangog kita. Nag-file na si Mayor Noel as governor. Officialmente, kan sa iyang COC tabi. Ang kasubago, pababa naman duman sa Mayora G. Ma-file man kan COC, duman man sa city tabi as mayor tabi. Okay, good luck. Good luck to them. Oo. Tapos, oo. Sige tabi. Ando da ko ang panyo mo ngunyan, pink. Tangkiligin ang sariling kandidato katikot. Salamat tabi, Sir Kaloy. Sige, Pio. Thank you so much. Okay, sige, mga tugang si Sir Kaloy Loria, saro sa mga amigo niya to, naapudan tatabi ta paghuna ko paano, yaon sa International Airport, mabiyahe siya. Kuha ng taning testimonya, ma-uplift niya to sa tuyang mga kababayan. Di ba? May International Airport na tayo. Sabi nga ni ibaga ni Secretary Tugani, budakan ka up by November. BIA should be ready para po sa international flights by November. Sana kung maayos ng mga administrative works ka yan, buda iba pang technical aspects yan sa Bicol International Airport. Duang report bago kita mag-station break, buda mag-news break. Si Renz, nasa linya. Renz, maray na aga. Go, go, go. Naputol, sandali. Kiconnect girare ang linya kay Renz. Advice ka pa di kon si Pading Al muna o si Renz tabi. Yan. Okay. Ege sandali muna pinagkukonta pa tabi ang linya. Standby Pading Al takon mag-signal si Pading Dal na ikang ilaog ta ka. Para reconnect mo na ang linya ni Renz. Okay. Renz, standby hata si Al na muna. Ang sa tuyang ipapalaog si Pading Al dyan sa luwas. And it's posible pagkatapos si Pading Al, commercial kita, then the news break, station break. Pading Al, maray na aga. Go, go, go. Yes, maray na aga, Pading. Iribong-ibong ang kawat mo niyan. Ibang lideres sa barangay. Digdi sa Ligaspi, Iban Alcalde, Iban Vice Alcalde. Ini ang pigilauman na kawat politika. Lalo sa ultima hora dahil kan pigapod na kontinuasyon. Anapod kan baga pa di dua. Pinakbet buda chapsoy. Chapsoy. Sige. Yan daw sa kanya, chapsoy. Inot na inot, may mga lideres na makakasayuma. Kaya Alcalde Noel Rosal, nasuportaran man si G. Rosal bilang saya kasalina. Or mayor. Mientras, may maray man na relasyon ang ibang Rosal group kay dating board member, dating city councilor Alan Ranyola. Nangon niya man sa grupo ni Congressman Pido Garbin Jr. for mayor and for vice mayor si Alan. Ara mo kumpadre ng tama na mangyayari because ang grupong hindi dati sararo ini. Correct. Kaya mag-intertwined iyan. Tama ka sabi pa rin. Kumbaga, may hatak sa saro, may mawawalan sa iba. Sa ibong kanado, may mga loyal man na supporters, si Congressman Pido Garbin Jr. na iba man advice. Duman man sila kay Bobby. Kay Bobby Cristobal. Dahil man iyang kapigapon na kontinuasyon. Ara mo kumpadring Al, magayon kun araw kan at one point, magayon araw kan ta, either way, kung si Sen makaluwas sa inda, igwanin chansang magkaigwanin dayaday na pagiriba-iba. Correct. Sige. Sabi nga ni kaya political mature naman kinaligdi sa Alpay, kaya okay lang yan. Aloy nang, ini nga ni, sabi ng dahil sa kontinuasyon mangyayaring posible araw-kaan, may mga leader sa nating araw-kaan na pintog talaga, naglalantad na, dahil ang rason maninda, so Cristobal baga, lalo si Magama, si Engineer Roca Cristobal, iyo man ini so nagsalo, at mga responsibilidad man katokan dating Congressman Papay Imperial, mga tao ba katokan Imperial, iyo man ang nag-ataman na talagang ganay man pinabayaan sa mga tao katokan Imperial. Iyo so nagsapupo si Tata Oka na Cristobal.
Kaya dati sa ko niya dahil masayumahan talaga kada Imperial Group si Vice Mayor Bobby Cristobal. Yo. And on the other hand, yung man yung sitwasyon kada grupo man ni Mayor Rosal na may mga guyod man si Alan Manyola, duman man sa kampo ni Congressman Carvin for Mayor. Iyo. Kaya tama katabi pa yan nasa sa termino kayan, puso mo niyan tapsoy na diskarpihan sa politika. Yan, sige. Yan ang mga update sa lawas. Alar Mario, DCGB. Salamat, kumpadre Ngal. Oy, sa amigo niya to, si Sir Junjun. Sir Junjun. Sabi ni Sir Junjun. Good morning po. Pakihapot si Kaloy. What time po ma-file siya? Salamat. Minaabot pa lang ugaring Sir Junjun sa imong text na atraso. Diyan sa ere. Ito na ihapot ki Kaloloy. Na kung paano ito, na-honor ko si Kaloloy ta. Niya ko, gari nagposta sa international. Gari kainot-inuting pasayrong malunad sa BIA. BIA nag-landing. O kaya ma-take off. Ito pala nagatod kan aki. Ika Angel Diamond pag antugunay si Padingnald. Renz, may oras pa. Go Renz. Good morning. Salamat sa iyo, mga aga, pinamaray na sa mga kabayan sa Bicol International Airport. Dito sa Alobo, Dargalbay, na kung saan iningan ni Ansaro sa mga masasabi nga ng historical na primerong pag-flight sabi sa Rio. Yan. Digdi sa Bicol International Airport, kung yan na pagkaaga, naglanding na ngunyan na digdi sa airpuerto. Wow. Sarong aeroplano Kanpal, na kung saan alinganing Metro Manila. Iyo. Naghalik duman alas 9. Kasi nakaabot digdi 9:55 a.m. Sa gabos sabi, Sir Tuyo, video sa paglanding ng aeroplano. Man nakahanda naman digdi ang naka-up magin man DOTR. Mailing tamang na digdi na preparado gabos. Asin magin man tayo duman na Sir Tuyo. Renz. Yes. Primero, nakalanding na so PAL. Roger, sabi Sir Tuyo. Yan. Ikadua, igwag ba kita pa nung nahiling sa mga television na pag mga araw ka na maiden flight yata or sa ultimong flight, ito bagang sugari si sumpit ni na ipaoranan kan so mga firefighters nin tubig gari so parang bendisyon blessing. Nangyari man ito diyan Roger, sabi Sir Tuyo. Ngunyan, nagyayang kay duman sa runway so aeroplano. Malaog pa sa laligdi. Pero ngunyan sabi Sir Tuyo, unina so fire truck. Kahiling niya duwang fire truck ang yaw. Yan. Papakupsitan iyan. Magayon iyan. Retratohon mo. I-video mo. Papakupsitan iyan. Mag-inibong yan. Left and right. Paglaog kan aeroplo, luway-luway, makupsit na sa tubig. Roger, Sir Tuyo. Inda kun iyon gibuhon. Roger, sabi Sir Tuyo. Ang gigibuhon. Ganyan. Dahil ang daduwang fire truck, kung mahiling ka sa footage, may sarong fire truck, hindi sa wala. As in, may music na pinag-play. Makagirabo. Historic. Roger, sabi Sir Tuyo. Totoo yan, magkiaso nga yan, nagigirabo mo yan. Yan. Tama, mo talaga so, yun na so, aeroplano. Sige, data kabubuhian tabi, Renz, Sige, i-describe mo. Yan. Roger. Yan. Roger, sabi, Sir Tuyo. Mahiling naman din, may mga empleyado ka-up, yung nag-grade, nagpataas kang sa indang bantila. Yan. Ka-up at hindi OTR. Dahil niya ni kan... si Mayor Vic, yaon dyan si Alcalde Vic. Wara, sabi, Sir Tuyo. Iyo. Tapos so bridge, gagamito na sa tube, dumaan na maagi sa mga pasayros. Roger, sabi Sir Tuyo. Sige, tabi, go. Yan ang sabi Sir Tuyo, uli na sa aeroplano. Aranin na rin mag-digdi sa tuya nga ampangan. Dahil lang yun nga, susumpiton ni kan fire truck. Igoning termino ka na parang tiga-apod, napapakupsitan iyan. Roger. Paitaas. Iyo. Lalo tayo sa medyo manining nga aeroplano. Yan, sige. O yan na, ay iling ta sa footage. Nagluwas sa tayo kang aeroplano. Uldot na. PAL. Uldot na. O yan na. Usos. Oto na. O yan na. Makagirabo tabi, Sir Tuyo. Gayon.
For so long a time, mga tugang. Uy, yan na rin. So, talaga naman. Aba. May music pati, Renz, dyan nadadala dyan. So, mga pasahero, nagre-retrato, nagbibideyo. Roger, sabi Sir Pio, hindi sa likodan ko. Sa mga pasahero na flight, naman na paluluwas hindi sa Bicol. Yan na. Sus. Isa daw primerong matungtong dyan na kwan. Pag baba, so kainot-inuting pasaherong mabutwa dyan, mauldot. Roger. Makahuro lamang kita, how does it feel? Ugon mo. At ang pagbaba, sabi Sir Pio, with proper health protocol. Obserbaran ka sa protocol. Aling Metro Manila yun mga pasahero. O yan ang plano, mali ko na. Sige, ta sa video na healing, pero sa mga paraan tabay, i-describe mo tabi, Renz. Go ahead. Roger. Mali ko na tabi ng Sir Pio. Sakto para mag-inibong, yung may gusto mong fire truck. Tama yung Yan. I-video mo na agad. Historical yan, Renz. Ang pagpakupsit taan. Kung magpakupsit mo na agad. O yan na. Yan. Ilingon ta. O baka kung abang sa na fire truck. Daw, kung nagpakupsit mo na agad. Parang welcome eh. Yan. Itong sampangan ka, nakatoto. Pero paano? Yan na. So may propeller ining kuan Aeroplo, Philippine Airlines. So sadit. Kaya namin ito maribok na tayo sa kaya tumakila ng aeroplano. Sige. Yan na. Yan na. Sumpit pa natin sa Pio. Yun na. Nagsumpit na. Suis kagayon. Yan o. Big sumpit. Yan. Nahihilig ta sanaan sa mga telebisyon na internasyonal. Ngunyan nangyari sa tuya. Pigkakarigo sa aeroplano. Wow, talaga naman sinumpit na kan fire truck pa itaas tubig. Yan. Pag welcome yan eh. Yan na. Talaga naman sige na. Tabi rin. Siya na. Medyo haloy-haloy pang proseso mangkaan. Yan. Yun na sa aeroplano. Nakaparking na. Tabi. Gariday na gariday duman sa tube. Tabi, Renz. So sadit kaya ining aeroplano, day man yan kasya duman sa tube. So height niya, hababa, day kasya duman sa tube. Gari malakaw na sana sa tarmac sa mga pasaheros. Tayo na tube naan, ang height kaan, para anduman sa mga halangkaw na aeroplo, sa mga jetliners baga, na mga international ang laban. Gari ini sa baba. Sa bagay magayon very historic. So pasahero matumak ng gad kainot-inot international airport sa tarmac bako. Roger, tabi Sir Pio. Yan, sige, go ahead tabi Renz. Ito mga pasaheros, nagdasuriyo na nga ito mga PRCB. Ka-app, kailan tayo nga historical. Maging man sa mga personal kan ka-app, sa mga technical. Para nga isa pag-assistir ka ng aeroplano. Ayaw na maligi sa area. At aning magmatabangan na sa mga ilingon ta kung pwede kitang maka-interview si madali. Sige. Sa mga pasaheros na mababa ng digdingan sa aeroplano. Ano po palang ka, Renz, sabi kan listener niya to, itong pagsumpit ka na yan na tubig, dunking. Yan. Dunking. Salamat duman sa sumpit. Ara mo, Renz, silingon mo, kainot-inuting landing ang aeroplo, maliwanag na hiling sumayon volcano bako? Gari nahiling hindi? Ha? Nahiling ang mayon digdi. Ba? Medyo may panganuron man, pero nahiling. Pero nahiling? Roger. Yan, kaya ilingon ta, may mga naka-antapay man tabi at Pio. May nagbaba na. Naka-wheelchair. May wheelchair na parangan sa mga senior citizen. So mga... may nagbaba ng pasahero. Ba? Lalaki babae? Lalaki tabi Sir Pio. Sige daw, tabi kong taga-sign yan. Ayun na, naglalakaw na. Karoon ng tadaw kung ano-ano. Yan na may payong? Roger tabi Sir Pio. Malakaw kita. Sa tuwing live, Papunta, madali. Yugon mo, Sige daw, tabi. Papunta, madali. Aba? Sir. Sir, good morning, sir. Ano po ang experience sa una pong pag-landing po ng aeroplano sa Bicol International Airport po? Ayos man. Aray man. Ayos man dato, Sir Pio. Ito primary yung sinabing ayos man. May sarap pa din, babae. Sige daw. Taga sa siya, pangaran.
Bodong, Roger. anong namamatian niya na international airport ng pinagbabaan niya? Roger tabi sir. Apo tonta. Sige. Ayan, Taon na. nakapayong. Si Madam Taganag-ada. Mismong sa kwanta. Sige, tabi. Ayan. Tapi ko ka ni Renz. Sige daw. Ayan, sige na. Ranihin na Renz. Baka kung magtugot lamang, magpa-interview. Yo, ito na. Galing. Hello, ma'am. Ma'am, ano masasabi mo as you are protected sa flight na nag-arrive today? Yan. Exciting kasi sobrang laki ng difference compared dun sa lumang airport. Tapos, it's good na nakikita yung changes in terms of infra at saka services. Saka it opens up yung tourism locally, directly sa Albay. If you will rate po 1 to 10, ano po ang rating po ninyo dito sa bagong Bicol International Airport po? In terms of space, I guess 8. Pero in terms of facilities, I can't tell yet. But let's see. Ma'am, taga saan ka? Taga dito ka? Yes po, taga Daraga po. Ano po pangalan mo po, ma'am? Ay, Liberty Trianfante po. Thank you. Ayan po, okay. Maapot pa kita kung ipapaligdi. Nakakataba ng puso tabi. Tama sabi ni Kaloy na Luria kasi bago. Mapirigpitig ang puso mo talaga sa kaugmahan. Roger sabi sa Pio. Kung nakakataba ng puso, ugon mo yan. Very exciting na baga. Wait na dito sa Pio sa Pandua, na pasahero na naglanding nga niligdi sa Bicol International Airport. At ang yan na pinagkakalkulutang maabot sa lampas 20 na mga paseros ang ayaw dingdingon yan. Nagbabakali sa Metro Manila, dingdingan sa Bicol International Airport. Sige, yan. So, primero pasero, tipid. So, tirada. So, ikaduan talaga. Tipid. Excited siya. Ayos lang da. Pero sa babae, maano talaga siya. Buda itong so tinaram kang babae, Renz, na sa facilities, talagang arog pakanta, nagpupumpasa na. Iyo po. Day pagidalion kan mga tao. Ano? Roger. Sige. Pero sabi sa Pio, kung mailing ka din sa laog mismo kan airport. Igwa ka dyan, Renz. Igwa ka dyan namimidbid na mga personalidad na midbid sa syudad. Halimbawa, sige daw, mansayi daw dyan. Wala tabi sa Pio kung yan digdi. Naputol na si Renz. Sige, Renz, kung nakamonitor ka, so mga midbid na personalidad na nag-abot, naglanding enot dyan sa International Airport ka na Bicol, digdi sa Daraga, ugun mo yan mga pasahero, talaga naman. Padingnal nakatutuwa. Renz, okay na. Hello. Sige daw. Kung digwa ka dyan yung midbid na personalidad, day Wala man tabi adig sa Pio. Day sige. Wala man nagsabat sa mga pasaheros. Yan, sige. Sa Metro Manila. Okay. Pero, Sir Pio, sa inilipat ko man ang linya kay Partner Lewis, dahil ilaladawan man ni Partner Lewis kung ano operasyon sa Laogan Bicol International Airport. Dahil talagang magayon, so naging sistema. Mas nga kami, nagperaron kami sa security measures. Digit sa Bicol International Airport. Yung dyan research so footage, para i-play. Ilikat ka tabi at Sir Pio kay Partner Lewis Sports Martena. Sige. Yes, salamat tabi Sir Pio Marina Aga, sa gabos na mga parantabay. Digdi man sa may laog ka na Bicol International Airport pagka sa may departure area. Mahigot digdi na i-implementar na protocol sa security measures ka na Bicol International Airport na ultimong paha, ipaali digdi. Iyo, totoo yan. Roger to that. And pigi-screening in maray ang mga maralaog digdi, gabos na mga gamit, gabos na mga relo, mga kulintas, talagang papalaogin sa sarong tracing equipment na pinaggigibo digdi sa laog ka na airport na ini. And so mga pasaheros, pinaglaag man digdi tabi Sir Pio sa laog so social distancing baga, kada sarong tukawan, igralaganan min mga manlain-lain na mga tarpaulin, hali sa DOTR mo da kaap, tangani ng magka-distancing na mga pasahero. Gun mo ang tabi, Luis, makagirabo, kagayon. Correct. Porsyon pa sa naan, bako pa na sa kagabsan. Porsyon pa sa naan, International Airport tabian mga tugang. Roger to that. At suro, riyawan digdi sa mga... na. Yaraon digdi.
Nag-aabibar sila. Oh. Maugmahon digdi sa nasambitadag location. Buda talagang manunotaran di ka interview sa lugar na ini. Maski digdi sa laog, pulis, militar, nagtatarabang tabang digdi. Yes. Nangani ng pantiniron ang pasi ordain. Kaya tama man so ipinagunambitan ni Police Brigadier General Joren Istomo na talagang may mga presence kan mga uniform personnel para imantinir ang pasi ordain. At ang mawara sa naning pandemic na ini ay nabungkaras. Ay grabe. Grabe. Pira ang pasayro ngayon dyan na nasa pre-departure, pira ang mga malargang nyan sa karkulo mo, nahiling dyan sa pre-departure area? Ang mga sobra sa 300 ni Sir Pio. Ba sobra sa 300? Truso ba ini sa 300 niya ang digdi sa laog? So nakatukaw na duman sa pre-departure? Roger to that. Ang pinag-susubaybayan ta padigdi, pero ang ano pala digdi sabi Sir Pio, tadai na masyadong masusurusuan ng mga tao. Tas mga haling Manila, mapasiring naman sa ibong na exit, so sa departure, digdi man sa ibong na section ka na Bicol International Airport. Perming arog ka ng protocol kayan. Separado so arriving mo sa departure. Roger to that. Ngunyan, yan baga, sa bilog na Pilipinas, duwa sa naan igwaning contactless check-in. Clark Roger. And Pandua, Albay. Roger. Naman sayan mo, nahiling mo dyan sa pag-contactless check-in na masidan mo tabi dyan? Roger nga ang tabi digdi Sir Pio, so pinag-check-in na ni Presidente Rodrigo Duterte? Dahil na contactless na yan. Roger. Duwa sa nagpati sa Pilipinas at Gawkaan, Clark and Albay. Roger. Gunmuan. Yaon dyan sa ekipahe. Roger, sa luwas na iiling taman tabi Sir Pio. Nagpailing man pati si Bulkang mayon. Nagpahiling despite kan oran kasubago, nagpahilingon yan. Nagpailingon yan, tangani ng garong bagagariman may buot bagatabi Sir Pio niya ng Bulkang mayon. Nagkakaribot digdi. Unay sa video mo, iyon ang nasa international airport naman nangyari sa Manila. Iyon Araw kay na nahiling na. Agayo nun? Mga naka-uniforme sa Bureau of Immigration, Customs. Roger. Yun mo yan. Sus, nag-agi na naman sa x-ray. Roger, pwede nang itampad sa ano na inyo? Pwede nang itampad sa naiya baga? So mga nagtatatsar dyan, po na naman ka mo! Magayon nun digit sabi Sir Pio. Talagang historical ining mga pangyayari digdi sa sakuyang kinamumugtakan. Sige. Kung kayaan mga niraon digdi, talagang mga magmahon sa pinakang inot na operasyon talagang naging matuninong. Yes. Kuda naging magian na pag-abot na eroplano na Philippine Airlines sa luwas na mataon ng serbisyo sa mga pasaheros digdi na mapasiring man sa Metro Manila. So pag hali mo duman sa kantukan main highway, duro diretso dahil problema, makalaog ka sa airport, pero dahil ka basta makalaog duman sa edipisyo. Correct. Makakalaog ka basta-basta sa may piga-apod na Grand Pasad Bagacan Bicol International Airport. Pwede ka mag-forfeiture duman. Duman ka, pero sa pre-departure, dahil nananggad. Dahil na. Basta importante sa na dapat ang katuyuhan mo, saka ka makakalaog. Yan, sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, na magkaibungan man na coverage sa interior na partikan na Bicol International Airport. Nasa luwas man si Partner Suluda, pinagsusubaybayan ining sa tuyang pinakang enot na flight na Philippine Airlines digdi sa Bicol International Airport domestic flight ini bound to Legazpi, Manila, vice versa. Sige. Yan tabi Sir Pio, mga dagdag na istorya. Kaiba si Partner Renz Luna, ako po si Luens Burse Barcana. Salamat Renz and Luens on assignment po dyan sa first ever historic flight assignment. Bicol International Airport. Dreams are now into reality. Yan tabi di sige. Congratulations. Ano daw ang desisyon kay ni? Ang mga baretang iyan, inatod sa Indokan, mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indokan, mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob
ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. O sige, di konta si Ann, tapos babay na kita, no? Ans, what's happening, Ans? Go! Yes, good morning, Clara. Sa PU, good morning sa mga parantabay. Location to ko dyan, yung kita sa Comelec, Albay. So far sa PU, wala pang nagpa-file na malaban sa pagka-Vice Governor. Oho. Pero sa mga oras na yun, tulo ang nag-file bilang board member sa segundo distrito and duwa sa tercer distrito, Canalbay. Sige. Sa segundo distrito, Canalbay, tabi sa PU, nag-file si City Councilor Canligaspi, Vince Baltazar. Si Vince. Yes po, sa PU. An ko ang kaan ni Vince? An magurang kaan Fernandez? Iya. Sa babae. May iboboto na ka na. Igwa na. Igwa ka na iboboto man. Oo. Sa katanay taramkon, gobernador o alkalde. Oo. Basta may iboboto ka na. Igwa ko. Paaraman tayo. Unay ko si Dante, sabi kong Dante Arandia. Yes. So pagka kinatawan ginaray sa third district, nagbalagan ginaray si kinagawang Dante. Inatras niya na so plano niya kutang nagkandidato as mayor of Uwas, Albay. Sa Dakol man ang nagdalagan pero nagkaigwa na siya ng pag-urulay, nakapag-desisyon na lang si Ardia na mabalik na lang sa pagka-board member. Independent siya ngunyan. Yes. Si signing company yung babae na nag-file man yan? Iyan siguro age na dyan, katabang niya sa pag-file. Iyo, sige. And of course, sa bago, si kinatawan, incumbent kinatawan Pem Imperial, nag-file naman kasi yung kandidatura. Second district. Third district yun naman. Third district pala, I should say. Si kinatawan Giselle, tayo na pigbabada baad mag-vice governor da. Actually, kasi bago pa kita naghahalat, officialist, wala pa sa pangaran. Yung kasubago sa area si kinatawan Giselle. Yan siya dumahan nakaputi siya. O may bit-bit na envelope. May mga bit-bit so stuff. Isi mo, it's either kinatawan or kinatawan giraray or higher. Oh, vice governor. Pwede. Basta may iboboto ka na. Ako na. Sige. So far sa Tio, hindi naman siya na-unmovement sa Comelec Albay. Mabalik ito naman og to naman sa ang kabayan until the last filing. Ang cut-off pala sa PO, 4:45. Alas 4:45 na bako ng alas 12 matanga. Bako na. Okay, ika na dyan. I-reader ko na sa imong turno. Ayan. Ika na mapirma dyan sa libro di politiko, yo. Hey, turn over mo na sa kuya. Libro di kandidato. Ika na magpirma dyan. Yo. Yes. Sige. So, yan sa PO, in a while, pagkahalat minigdian press con kan Team Rosal sa yung po doon sa iba na aspirante para sa pagkakonsihan. Saan ang press con? Nigditabi sa PO sa Gregorian Mall. Ay, aputon mo si Mayor ta. Kung ay ko siya nabantang duman sa boarding house, pagsakat niya ta, mauranon. Puro bantay mo pala. Ay, Yus taramon sa pagapot. Bako ngayang opisina kan eleksyon ka albayaw sa may boarding house mo. Unya ko paano mo naaraman? Alkalde bagang tay ko maisiyan. Unya ako sa pizza 8 nga maaraman mo. Iyo man ang kataram mo kasi pagkasubago. Sabi ko mayor, pa-interview daw. Sabi niya, antisiparan mo na ngayon paano mangyayari. Sige. So yan babi sa PO ang pagtutukan DCGB News sa last day of filing of COC kan mga aspirante sa eleksyon 2022. Ang Sugalero, DCGB. Alamatan. Stay put ka mo mga paraan tabay ta hihimay-himay yung tapadignal. Sa may oras hihimay-himayon niya to ang mga pangyari digdi sa satuyang palibot congratulations. To God be all the glory. Uyan na, may international airport na kita, operational na po. Fernandez. Anabagan ta naman pa di sumasunod international flight ha. Salamat asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Sa